hea Põlvamaa rahvas! Teie kandist on tulnud Eestile suurepärane lõõtsamängija Heino. Ja terve Eesti ja kindlasti ka Tallinn on teile selle eest väga tänud. Ja tänutäheks selle suurepärase muusiku eest annab Tallinn teile täna üle trammi. Mõnusat trammisõitu Põlvamaa! Täname siin kohal Tallinna linna ja tõepoolest on suurepärane teada, et Põlvas saab nüüd ühendatud bussijaam ja raudteejaam trammi liiklusega ja kindlasti annab see võimaluse meil turvaliselt jõuda kõikidel inimestel siis ühe liiklusvahendi juures teise liiklusvahendi juurde ja vahepeal saab külastada muidugi ka mitmeid kauplusi, mis peatänava äärde Põlvas jäävad. Nii siis, mis muud kui palume teid kõiki Põlva esimesele trammisõidule. Tallinna linnatranspordi AS-i trammiteenistuse direktor Andres Vään on enam kui kindel, et Põlva rahvas oskab trammisõidu eeliseid hinnata. Lisaks sellele lubab Vään, et Tallinn on Põlva edasiste trammiplaanide arendamisel igati nõu ja jõuga abiks. Trammi ja lõõtspilli sarnasus paistab juba eemalt silmaga kõige asjatundmatule inimesele. Erinevus on nüüd võib-olla see, et trammilõõtsa ei saa sama uljalt lahti tõmmata kui nüüd mängimise lõõtsa, aga ühes õiges Põlva inimesest tekitab juba sellisegi lõõtsa nägemine erilisi tunded ja sellist kihkuse tramm omale saada. Tramm on muidugi ühe enesekindla jõuka ja eelkõige keskkonnasõbraliku omavalitsuse tunnus ja et Põlva endale seda au ihaldab, see on neile ainult tunnustus. Kui Põlva trammiliiklus on stardipositsioonid väljunud ja vajab edasi arendamist, siis me saame omalt poolt kindlasti õla alla panna sellega, et anname Põlva alevile need trammirööpad, mis võetakse üles Tallinna peatänava tulevase ehitamise käigus ja mis kindlasti omavad piisavalt ressurssi Põlva liiklustiheduse juures veel 20 aastat. Trammisõit Põlvas on väga põnev ja olin ise üllatunud, kui tulin bussi pealt maha ja vaatasin, et saab trammiga sõita otse raudteejaama. Pikemalt kogu sündmusest juba täna kell 22.20 algavas saates Lõõtsalood Lõõtsatrammis Heino.